Allô? Oui, ici Madame McNeil. Enfin, mademoiselle, c'est pas vrai, vous vous foutez de moi, ça fait 20 minutes que j'attends la communication. Nom de Dieu. Vous vous rendez compte? Il n'est même pas foutu d'appeler le jour de l'anniversaire de sa fille. Merde! Les lignes sont peut-être saturées. Saturé mon cul, il s'en fout, voilà tout. Vous ne voulez pas que j'essaie de... Ah non, je crois que je vais la voir, alors attendez. Oui! Vous n'allez tout de même pas me faire croire que ça ne répond pas, c'est l'hôtel Excelsior à Rome. Alors essayez encore, je vous prie, et laissez sonner. Allô? Oui. Mademoiselle, je vous ai donné le numéro 4 fois. On vous fait passer un brevet d'analphabète pour être standardiste? Non, je ne me calmerai pas. Mais enfin, merde! Ça fait 20 minutes que j'essaie d'avoir cette putain de ligne. Oui. Oh, c'est pas vrai. D'accord, je croyais que je venais de me coucher. Qu'est-ce qu'on tourne, la 61? Ah, d'accord. Oh, tu diras à Betty de pas oublier ma ceinture bleue. Tout à l'heure. Mais qu'est-ce que tu fais ici? Mon lit bougeait tout le temps. Je pouvais pas dormir. Oh, Gigi. Il n'y en a pas. Oh, Karl! Mais bon Dieu, Karl, ne faites pas ça! Excuse madame, mais vous voyez, pas de rat. D'accord, pas de rat. Je suis ravie.